Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira, tersa ne'e simu vizita delegasaun husi Universidade Agrikultura no Floresta Fujian, Xina, hodi introdús kona-ba implementasaun teknolojia foun ho naran Juncao iha Timor-Leste. Atu avansa inisiativa ne'e, misaun tékniku espesialista na'in-haat husi Xina sei hala'o misaun iha Timor-Leste husi loron 14 to'o loron 20 fulan Janeiru, tinan 2026, hodi suporta dezenvolvimentu planu asaun ba faze pilotu projetu Juncao nian. Universidade husi Xina ne'ebé mai introdús teknolojia foun ida ne'ebé ho naran Juncao Technology. Ne'ebé ohin ita-boot sira mós akompaña, teknolojia ida-ne'e ne'e di'ak, ne'e du'ut ida ne'ebé ke sira husi profesór ne'e rasik maka introdús, i du'ut ne'e ne'e nia funsaun barak, multifunsaun. Ida mak nia bele sai hanesan konserva solu, ou rai, para erozaun de solu ne'e ne'e bele konserva, tanba ninia abut ne'e bele tahan rai. I ida seluk mós ne'e ba hanesan du'ut ne'ebé ke be fó han ba animál, hanesan bibi, fahi, karau, para depois aumenta tan ninia valór ekonómiku. Iha fatin hanesan, xefe sientista Sentru Peskiza Enjeñaria Nasionál Teknolojia Juncao Xina, Lin Jianxi, sente kontente no agradese tebes ba Governu Timor-Leste bele simu ekipa introdús teknolojia Juncao. 它这生长的两 The Timor-Leste has a very conducive climate environment for such a Juncao grass growth, and we expect here you can have 1 hectare, you can have more than 400 to 600 tons of fresh grass with proper management. So this is very high productivity. Delegasaun ne'e mai Timor-Leste tanba WFP iha parseria ho Governu Repúblika Populár Xina hodi suporta implementasaun projetu pilotu kadeia de valór ba ai-han nian hodi kontribui ba hadi'a rezultadu nutrisaun no seguransa ai-han iha Timor-Leste.